Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Odia zache! Pepani, muzona ndikalankhula, mwina ukhosomola ndine munthu. Ena kuti Vice President ukhosomola ndife anthu. Ndithokoze nonse mwabwera pano. Mwadziwa lero kuti ndifika kuno, koma mabwera ochuluka chonchi zikoma kwambiri. Choyambirira ndithokoze akuluakulu muli apa, Shadow Councillors DMP ndi Bwana Ngalande, zimene mmalankhula za munthu winazo mungoona kutaya nazo nthawi. Inu munthu uli ndi mkazako, uli naye apapa, koma muna mkazanga nduyi wagona uyu. Ndiye wina panja zifuula, namulanda mkazake, iweyo ngati ngoziyankha ali apa mungotaya nthawi. Nthawi zina nthawi ndiyofunika uyigwiritsa bwanji ntchito. Osamayankha anthu ena amagudwa ndi kulipidwa uzikamba izi. Sopano ngama muyankha wakulembani ganyu yosalipidwa. Mungomusiya zimene afuna kulankhula alankhule. Chimene anthu samvesa nachi. Ineyo mmene ndimalowa ndale atandipempha Dr. South Klaus Chilima. Ndinali ndagwira ntchito ku ADRA over 26 years. Andi manena kuti ambuye Mulungu zimene mwandionesa apapa zakwana. Fa ku ADRA kunali bwana wa mabwana. Ndimayenda maiko ambiri pa dziko lapansi. Ndakumana na president ambiri. Ndapanga address European Union Parliament. Ndikumafika point yoti monga munthu ambuye olontamwalira lero ndaona zimene iniyo mungamuchitire munthu. Looking at my background, ndimanena kuti bambo yanga ndi mayanga samaziwa kulemba. Ndakula moyo ovutika. Now to get to that point kwa ADRA, it was more than expected. Ndiye nonchitalowa mboma. Kani yanga ndigwire ntchito za bomazo ndisiye. Sinali ni magazoti ndikhale president. Ayi. Nthawi yoti ndisimbwe nanga timunthu atafuna kusimbwa inali ku ADRA osati kunoko. Ntchito iyi pamene tikupanga kampeni, ineyo ndikupanga kampeni komanso ndikuphunzitsa anthu. Ifa nthawi ya kampeni ndiyoti anthu adziwe zinthu zina osamangoti ndivotereni. Let people understand what government is. Komanso anthu adikirire chani kuboma. Boma kuliyendesa ndikosavuta ukapitiramo chimozi. Ndichosavuta ukapitiramo chimozi ndichosavuta. Mboma muli president, muli vice president, muli nduna, ma MP, kuita kuma councillor, kuli ma judiciary. Aliyense atakhala pambuto yache chete ziko liyenda. Mmene muja mboma muli anthu amene akulowamo chifukwa cha vote. Ena akulowamo chifukwa cha mmutu mwawo ali ndi madigiri. Timakumana mboma momo. Chimaopsa ntonena kuti awo amadigiri amasata malamulo mene amayenera kuyendera. Awo avoti amakhala amphamvu. Olo munthu mulibe kalikonse amakhala amphamvu. Chifukwa ali ndi udindo. Awo amadigiri akati chuma cha dziko chimayenda atu chonchi. Uyuyu wamphamvuyi kodi inuyo muli chipani chiti? Chifukwa utakuchosedwa ntchito civil servant who is a professional chifukwa sukupanga za chipani. And amaopsa ndi atiyo president akakhala apa gulu limene limakhala apa ndimene limaopsa. That's why chipani chaudia zache kusonyeza kuti tifuna tipange zinthu mosiyana. Ile president apa onse ali apa na totolapo. Ndilibe na totolapo.
chifukwa chimachitika nachi mmaononga boma musanalowemo nthawi ndino yoononga boma ya kampeni mmagaona maudindo uyu ndi akupanga kampeni akufa bulu uyu amene udindo wake ukhalatuna yakujakuti iwe ukhalatuna yakujakuti iwe malingana ndi mmene ukutakatira pa ground malingana ndi mmene ukupangira chinthu muchipani and yet mutu mwakomo ndi undunawo sizikugwirizana mukalwa mboma umangugwisa chito mphamvu chimanga kagawireni anthu kumalosa amphamvu apa amapanga decide kodi akalandire ndani asalandire ndani awo alandire ena asalandire. That is why chipani cha audience acha alibe mulandu apa ndachosa. Why? Mulungu akandipasa kukhala president wa dziko apa ndizapanga feel ndi anthu odziwa ntchito kandi ku DPP uyo ndi anzeru tabwera ndikuno khala ni apa UTM uyo ndi anzeru tachoka ndimene kokhala ni apa kutenga ngati national team you go ku civil Manoma Maule Tigers Ichipa umatola cream of the cream umatola ndiye tonse tikalwa stadium muja tima chemerera Malawi kuichemerera Malawi aliyense amaona kuti yathu iyo koma coach akangotenga kuti wangotenga timu imozi kuikamo ena jama kuti mwaona mbona tukuchinyidwa watu mulibemo simwaona kunenerera samanenerera timu ijasi yathu situkuiziwa. That is why muzapeza boma likamaenda chipani chawinacho chilimo choka ma civil servants amene amagwirizana ndi zipani zili kuja kwa boma amangopanga sabotage. Pepa la ikabwera ya Mulato for example kuti ikafike huko miezi 6 kuafunsa inali hapa inali hapa sono ili kuti ikangadiri hapo kupita baja ikangadiri hapa aite ngapo ili huko zeze zitu kukosa chitika mupeza ma buildings ango mangidwa kulekeza hapa yasiidwa ikambidwa kuna kuja kumangidwa kulekeza hapa yasiidwa ama dendaula ndani ama vutika ndinuyo. That is where the problem is. Chisanku chataka chino ine kuti ndilo wamo. I had no idea whatsoever kuyambirira koma ntamba kugwira ntchito ngati vice president komanso minister of state for public service delivery naona zambiri chisanzo china before nsana khaliso minister of state kapena vice president ndiri ku dziko la Norway ndinapeza kuti akupanga ndalama zambiri chifukwa cha military museum. Ndinauza president ine nditakubweresa military museum kunoko kuzomba iyi ndalama palibe kupita kwa uyu apa pali ndalama palibepo iyi zinali apa ngati siyani ine nali kuadira ntchito yanga ndikupeza ndalama kuchokera maiko osiyana then nane ba proposal mwamwayi napeza kuti munthu yonali momuno ali atipanga anamanga mpanda mukapita kuchawe pali mpanda waukulu anamanga kuti kale military museum mupiteko leroli museum iliko. There is no military museum. Anthu bweza kupita kumene kuchako kumakaona ndege za nkhondo zimamenya ku Mozambique anthu akaone mfuti zimene makusa ntchito ya tuda chisiza kumenya ndi Malawi Defense Force Malawi Army zidazosiyana ku operation kwa eni ku Mozambique amamenya na nkhondo za mtundu wanji everything is there. Koma kuti azisanje kuno bwino anthu azipita mene kuchako azikaona zikukanika we are failing kupeza ndalama chinthu chomangamanga anthu amboma ndamangisa ni ndalama zopeza ndekha sizaboma ayi but for them kuti aike ma artifacts aike zawozo zikukanika apa pali mazi iyayi toba lili apa iyayi zili apa. That is why not all mulizibwana. That's why on 14 May 2022 a president ali hapa anthu ali ndindi ntatopa nani kuti bwana mboma muti muli anthu santima tizia chosa ndinanena izi osati kuti ndikudana ndi munthu mboma kapena ndifuna munthu ndifune zoipa. I was looking at a bigger picture. Ndimaopa zimene zikuchitika lerosi ndinapoona kuti ntchito yanga by the way maphunziro anga onse
maphunziro anga onse kupatula paper loyamba diploma in clinical medicine, koma my bachelor's in development, my master's development, master's in development, PhD development, all my degrees in development. Ndaenda maiko ambiri kuwathandiza ku Uganda, Denmark asked me ndikathandize ukonza chitukuko. Nkuona nthawi ija pamene achakwera ndi achilima amasaina mgwirizano. Ine kunalibe nasazika ndimagwira ntchito ku Uganda kuthandiza boma la Uganda kukonza chitukuko. Ndikathandiza ku Uganda ndikalephere kunoko. Ai nthawi zina inu mmagomera maonekedwe. Mmagomera maonekedwe. Mumpeza munthu wavala suti chigali moto kuno basi muli amene iyi chipani chachikulu muli basi amene wawa iya gali moto kukongola ndi kukula sika koma driver. Mmene ndimanena kuti abale ine ndikukuza ni chilungamo mboma muli mbava anthu iyayi ukulankhula bwanji iyayi oh sizulu kapita zana a president sana lankule oka mafuta akuvuta chifukwa nokima kuliena ache apangani madobadoba ndiye zikuvuta echani nakuti hello inu mawa mulungu alikulankhula kuti lemekeza atatu ako ndi amako kuti masiku ako achuluke mudziko limene mulungu anatani kodi chimozimozi ife amene tili mboma lemekeza amene anakuvotera kuti masiku ako khala mboma atani kodi achuluke. Izi ndikulankhula apazi amene amaziona ngati kuti ndi abwino ndi anthu oyipa, chifukwa ukamuuza munthu wamkulu kuti bwana izi sizikuyenda bwino ndiye wina amene kuti amene kuti akuvutisa bwaji bwana ukakuzira zimene zizi afuna kale ngati ndani tayiwala kuti ukangochoka mboma amakugwira ndi ana, ukachoka mboma amakugwira ndi ana. Lero ndili pano pa vice president ata kundigwira mene angafunire nakasindili mbali ina sopano ndi ata kundigwira ine time, koma vice president ungapita ukamugwire akutuma polisi tapita ndimukagwire uyenda ukafika pa gate hapo uima ndio udobodi ati pa ndikagwire eti chifo yani aini mphamvu koma zikangoti zatha amakugwira pakolala iyo kudaba inu mungandigwira lero chonchi nthawi lero simawa ndiye ineyo ndikamakamba is out of love. I don't want to see anthu amene ndikugwira nawo ntchito leroli mawa ezizavutika ine ndikuzowa chinthu choti chachitika ndi chani. That is why I have been warning abale siti kuchita bwino. Mmawerenga Bible no akate anathamangisidwa kupita kuthengo mulungu anadalisa kuti mmene amayendamo di kupita kuzithando za adani ndi anathawa ndikusiya chakudya abwera adani akati aja amangodya wina ananena kuti abale siti kuchita bwino kwachoka ife kuja kulinjala ndiye ife tagundika uno kumangodya siti kuchita bwino. Mboma mukusoweka anthu oti tikakhala ndikumauzana kuti abale kuno ndikumbali siti kuchita bwino. Chaka chino chisankho cha chaka chino si cha chipani ndi cha inu nyumba mwanu moyo wanu pakomo panu pa inuyo pakomo panu ndiye moyo wanu. Ngati mulibe blankete sizimaziwika kuchipani zimaziwika nyumba, mulibe chakudya siziziwika kuchipani koma nyumba. Chaka chino aliyense paeka anene kuti moyo wanga ndi pa nyumba panga. Kodi ine pa nyumba panga zikundiyendera bwanji? Umatha kutengeka ndi chipani kumajiya kumapaka chilichonse makaka chani koma akudya bwino ndi mabwanawo. Ino muzingojiya pa 16 panopo ndalama zimene zikuperekedwazi zisiya kuvumba pa 16 deadline zisiya kuvumba alibe nanu ntchito ndiye ukalandira osa mapepa bwera pano bwana makaka pano kulibe bwana makaka ai mwana kwa mwita ngati upase chani sweet size yache
size ya chafu na sweet uwizeni wa mkulu ukupase ni chani sweet zikukwira no inuyo muzipempa zinthu zoti mukalandira nyumba mwanumo muzikhala phe kuti talandira ask chimanga ask pofetereza mufunse zinthu zoti mukalandira sikuthandizani msalu chikhale inu msalu mwavalayo ndifetereza msalu mwavalayo ndichimanga mukadye saluyo olo ali pa nkhope ili apopoyo ndi yanu ndi yanu oyi sindi kunena kuti nsalu isagawidwe matichete sagawidwe. I'm talking about priority kuti chiyambe ndi chani nsalu tipaseni koma muyambe kama ndipasa chakudya ndimayenda ineyo nditamva kuti fetereza akuvuta last time ndinapempha azungu amene ndikwazi wawo anandipasa fetereza ndimayenda naye ndekha mminda kumapeza anthu akulima wapasa fetereza ina mangu mamungu ndiyang'ana ndichani lati fetereza wanga anati utenga kwapasa kupita huko palibe mena anandifunsa kuti fetereza wanitenga kuti hayi lero mena amva kuti ndindifetereza mena amba ina ndindifetereza mafunso wanitenga kuti yati yo nanga uchasema ndifunse mukandifunse uyu anthu ovutikisisa alipo ena olomtanina kuti fetereza uyuyu 2000 azingokuyang'ana alibe. That is why ndapanga plan yoti pakhale matumba ang'ono amene ovutikisisawo athandizidwe ogula pa mtengo wabwinowo athandizidwe zangovuta kuti meki kunena kuti mukati muyambe kugawa ndi handout otherwise I should have already started. Ineyo ndikuuzeni zitati zachitika kuti sine president wa dziko la Malawi fetereza alipoyo ndizamugawabe because cholinga changa sikuti ndikhale president nje ndizipanga zabwino ayi izizi ndizakuta ndimauza nzanu kuti magali moto awo timakwena tapita ukakwera zimene zijazo ngati uli umunthu ndikuuzeni ukasegula galasi ndikupeza wina chachonchi alibu akukuyang'ana umakanga otemberedwa ndiweyo ligali moto koma zifusa kuti ana ndivotera nduyo akuyenda pansi ile ndikwenda nemakia mutu ambiri sena paliso sapato. That is why ukala president si chinthu chonyadisa mati ine president umena uwowo ndi ukapolo wa anthu kumayankha mafunso a anthu anyamata inu usinkhu umene muli inu pakali pano nthawi iyi ndi yoopsa ngasimuziwa. This is the time ya inuyo anyamata kupanga ndalama chifukwa mukukula. Imagine musankhe udyo 5 years zipangike gule wacha emwemwe. After 5 years mukamta sauka kuposa hapa mutakula kuposa hapa ndipozo tiyamba kusenda na munomo chifukwa cha umphawi ndiyeno okavota muganize bwino mafuta akuvuta 6-7 days before elections mavuto ine ndikupemphani nonse abale yanga mukavote mwanzeru. Ine ndikalowa mboma what do I want to do? Number 1 usanapike chakudya mupoto umasukamo ndikupika mabwino kusuka kwache kumanga mbava zonse. Number 1 wamanga. Number 2 onse aulesi ntchito ndi 8 o'clock akubwera 9 o'clock zipita kwa ambu yako watowa naye ntchito. Adimaki Kamuzu anaipanga kuti izipeleka zinthu anthu azilimira fetereza akagula akalima wagula nthawi ya njala wagulisa anthu acha. Koma lero pa Adimaki pachosero Adimaki paikidwa vendayo ndi akuzunza soka masewe chimanga chingodula chilichonse chingodula moti mitengo mene ikukwereramu ali munthu bwezi kuti wasuta chamba ingokwera kupita kuchipatala pitani mukapeze mankhwala kuyenda munthu munsewu mumu usaope ambanda. Integrity
njoni nakuti ukapanga promise as president zichitike. Ngati sizichitika, explain to the people. Izi nimafuna ndichite zalephereka chifukwa chakuti. Lero azimayi ndimakonda kuvina zinthu zimene zinachitike. Kungobwera pano, pano tifatimangepo chipatala pano. Tifatimange chipatala. Kungotero azimayi akundika chipatala, chipatala. Mukuvina chipatala chili kutiko palibe zaka 5 zote chipatala kulibe munavina kale. Kamuzu amangobwera tayangana ni apapa. Foundation ndomada bali secondary. Iya ndi chipatala. Ni university. Iya ikanga ti ndi nyumba. Mmango ona kile uli chipatala. Akabwera kuzosegulia mukama vina pa makala nzeru. Ndiye muzivina, muzisangalala. Something that is solid. Icho chili hapo. Ma president opuma amene yatisatenga council yawo aziplangiza president amene alipoyo ena kumadumpa kuchokera ku retirement kumabwerera uku chifukwa chani uku angozuzikako ali zikokhala kuno ndilo nani simkati momwemo azipasidwa zochita amayi ndi abambo. Mulungu anamulenga aliyense kuti akhale okondwa. Munthu kukulanda kukondwa kwako ndi nkhondo. Andi nonse mabwera pano anthu abwino kwambiri. Kuli kwina kwaje it shouldn't have come. Simunganabwera. Mwana mizidwa mavutika njala ni everything. Kuti atuza chani wandale. Koma mkumabwera just to hear a word of hope. Ina sindu kukumudwisani. Musalirize kuti chipani muyangane driver. Utakwenda chigari moto chachikulu chokongola. Driver waje sata kuendesa. Mufa nayo gari moto. Ma president onse mujidandalike. Aliyense paika. Ndiye musipanga analyze kunyumba kwanuko uyu ndani ama panga chani. How fit is this one? Kodi uyu angata aliyense paika kunyumba kwanuko kena kunukulemba tukutenga uyuyu osati kungofika pasi chipani chikaunise chipani sichilamulira dziko ama anamulira ni munthu uyo. Chipani sichilamulira muta kukonda chipani chanucho koma mama anamulira ni munthu uyo. Although the chipani marikati influence pomaliza ndimati ndipeleke phunziro lina lake kwa Nyamata ndi asungwana amene akukula mwina azakhala mboma zachitika kunoki mazija. Bwana alina kuti afuna asate ndondomeko asana chose anthuwo chifukwa nakuti kumeneko kuli vuto koma anthu osachosa pakali pano achosa kusogolo. Ndiye ine ndimana kuti abale munthu wampeza akuba nyumba ndiye nakuti iwe ukuba ndikugwira mawa. Now, ngati pafunika kusata due process, that is okay. Bali malamulo oyendesera boma, sumango oyendesa chisawawa. I respect that. Koma at least, muntu wapanga zopusa, anthu akuvutika malaini. Why do you leave that particular individual in the office? Anayenera kupangidwa suspend ngati sachosedwa. Suspend pending investigations. Yes. Koma you cannot leave the person there. Ndikuti nzamtosa chaka cha mawa kapena ndimutosa after elections. Akalebe momo. Ayi. Komanso inuyo mudziwa tiko ndani. Kumene kwaka kudwa mafuta ako. Number 1 anapita kwa ndani. Anapita ndani. Ndalama zona kazia ndani. Ana mutuma ni ndani. Ana sainina ni ndani. Ana sainina litiro. Ndalama zozibwezedwa kapena iyayi. Nanga mafuta chibwereka ife ogwirizira. Chipirika ndogwirizira. Aulere kapena ndakosula ndalama. Zachokera kutiko. We don't ask questions. Ndalama zambiri about 40 billion, 22 million US dollars za pita kungotenga 3 billion kupeleka kwa azimayi kunoko moyo wao pita pasogolo. Kuma ndalama tikuti tibe ndalama ena yake ngotenga pakumango seweresa. Andi fetose pe zuwa kulowa kutuluka ukalowa. Muli banji tibinoka ziko. Kuloka muli banji ziko. No, in the serious issue, what I am saying, muzidi panga hold if accountable. Munaipeza banji kampani hiyo. Ana kapeleka ndalama ndani. Pomaliza amaindi abambo, ndikufunira mafuno abwino, Mulungu akudaliseni. 16 September ndi tsiku limene ifeyo amalawi titazitembelere
kapena tadalisilwe. Ineyo sinufuna kutenga upresident kuti ndizishaina. What I will do ndiziko ilili. Palibe nso wina atazabwera kamange chibwana. Chifukwa nonse muzachenjera, muzaona kuti dziko limayenda chonchi. Wina akabwera kuti apange zache zopusa, muzaona kuti we know the standards. I'll bring the standards. Sindikukhumudwisani, I'm not here kuti ati ndichuke. Munakamba za pokavota. Kali Dr. Michael Usi. Palibe po zamanganya. Palibe po mambasu kono. Palibe po ndi Dr. Michael Usi. Ndikutokoze na balianga chifukwa cha chifundo chanu, ndikukoma mtima kwanu. Ambuye akudaliseni ziko mkwanu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.